Apam ngatei ngateida rālaga team, club, katamnao longwui eina khangareo hiwui vang rāzangmi kahai, arui hili kazipda khalei saikorali iwui ringkaphā ningkashi kachungkha nathumli mingaiya. Kala ithumwui aja special invitee sāda ithumwui renowned artist Ojā Thameiso Shinglai, alila iwui ringkaphā ningkashi midalei. Aja ithumwui sports hi achonthang sāra jilaga masākapai khalei vang eina ithum hi postpone sākahaina. Postpone masāsākha iwui ngasotnao khanila, Doctor Brahmananda Thanjam kala Kaiku anila kāki kajina. Chonthang mayāser kahaina. Kha kachikathā masākapai vang eina aja postpone rāsāhaoda ot leingarok hao. Kateokha atamla kha huihaira, shongfa hi kha tāhaoda, i kha thuida rāzanghaoda, nathum sāngkha chothairara, ngaraihairara, thālala ithum hi sports wui vang rākahaina, hunnakha khanglaga, ithum sports hi mapung phālāk eina haophoklaga, mapung phālāk eina kupsang khavai chi ithum sāsa. Khu ngatei ngateida rādalei, mai khu machungsālala ithum kha rāzang kahai chi phāhaira. Khangachā haokaphokli thāda hithā serphunga. Kha ajawui eina hithāda sports akha haophok kahai hi eina, hiwui eina marong marong sāvālaga, mathang mathang sāvālaga, hakkhameiya ithum Tangkhul katongawui, hakkhameiya Tangkhul katongawui vang kangkhana, chikathā atam akhali, chiwui center kala chiwui tournament rungkashap, Tangkhul mang maningla Manipur kaphungwui vang chikathā rungkashapwui vision, hope, dream akha leilaga aja ithum ot haophokki kajina. Chiwui vang eina aja ina kharā hiva masot khayā khuikhavai, i chithāda nganingla kharā maningmana, kha ithum ot haophok haosa kajina. Tangkhulwui khangachā, ara ina matailāk eina player bing kala youth bing rāda khaleibingli hāngngai, avāva chiva khararnaona athumwui atam thuihaira. Ajawui atam, society, ithumwui ngalei yur ngachei ngasaksa jiakha khanuithot nawui iwui pāngli lei. Chieina renewing the society through sports kajina. Ithumwui society hi khangareo ngahānlaga hi eina reikasang khangachei chi khuirāsa kajina. Tangkhulwui khangachā, tui kachungkha matuilaga otsak makhalei, yang, otsak makhalei, action makhalei hina aja ithumwui society li ngachang khangai ngachangsan haira, yuishi khangai yuishi haira, ithum economic li seisā haira. Hi saklāk eina khuira ko. Ina saklāk eina khuida khalei hi hina. Chieina ajawui thotliva ithumna darkar kasā chi khikhala jiakha tui tarākha khamatui china maningmana, man of action. Otsak eina sā kajina. I hi sāngai jiakha kasā. Yang, i hi lui vāngai jiakha lui mathālāk eina khavā. I farm sāngai jiakha farm sā kajina. I aeroplane semngai jiakha aeroplane semshoklaga yaruili khami. China. Maningakha i aeroplane semra, chithāra da plan sālaga mirin kupkahai pa chi maningmana. Man of action. Chiwui vang eina Bible na hānga, ot masāngaiakha phakazā eina tangla maphazālu ji ko. Shitkasang, ya otsak maleiakha aremana. Faith without action is dead da hāng ko. Chiwui vang eina aja khanuithot ithumbing ngakarthuisa. Ithum ngakarthuisa kaji pava, otsak eina sāchitheisa. Aja sharoklāk eina program semsālala, Khambi playground, Khambi village hili rākaziplaga ithum ngareo haophok kahai hi otsakna. Hi action na, chang. Hi action na, hi ithum rida zingkum khani akhawui plan maleisāmana mamali. Just 1 week or 2 weeks before, 3 weeks wui alungli semkakhui program na. Thālala, ningsanghaiakha sāsa kaji atamli ithumna kasā pa chi. Kha aja teolāk eina haophok sālala, ina hāngkhangai pava, khuna area mibingna, khuna khokhayang sāda, khanuithotbingna ningsangda leiakha, hili hakkhamei, chuikhameiya, mathākhamei, mathang mathang sālaga yanglu, thangkhava haklāk kahaiya, chikathāwui Tangkhulli hina khangachei khuikharā. Kala sports mang maningla, hithāda sports kasā eina khu ngalei area hili economic mathākasang, standard leikasang, ithumwui development kachungkha standard chang khui reikasang hi khuirāshapra kaji hi ithum mamalaihaisa. Chiwui vang eina, aja iva mi thāda campaign sāzatlaga chithāda sā masāmara. Ina nathumli mikhangaiva ithumwui human resources hi darkar sālāka. Mikumo akhawui life experience hi. Aja ithumna mathemsālala, maleisālala, okathuiwui country kaikhali khazat haira, kuihaira. Ithumna kazat chi ringphā kazat maningmana. Workshop, conference, seminar, miwui ngalei reikasangva tamkhuilaga ungda khalei iwui phasāli, energy li experience, kathāda development khuirāra, kathāda economic sustainable sārakhala, kathāda farm sārakhala, kathāda sports ngareorakhala kajiwui ina ithumna vātamkakhui pa hi, hiwui experience hiwui iwuili khaleiya human resources, energy hiwui experience hi ithum Tangkhullila share sālaga mathang mathang ithum katom ngaroklaga mirin semkakhui, semkakā kajipa chi, chili khamataiya i focus kasāna. Yang, ithum Tangkhul society hi thāda reisang khameiya, reikasang pheikarli mavāla, suitākhamei, nemtākhameili zathaira kho, hi saklāk eina khuira. Yang, khangakhracha ithumna shongfa kazatli, khanuk mashinumana chang, mangā shong vālaga zata. Reisāya mangāli, ithum reisāya, khanuk shong eina masāmana chang. Chithākhamei ithumwui mirin hiva, mangā shong vāki kajina, khanuk shinuki kaji maningmana. Aja Tangkhulwui society, every field li mangā mavāla, khanukli ithum mathang mathang shinunghaira. Khanukli back eina sāhaira kho. Kha hi khipāna khamathotra? Ithumwui awo ayi, ithumwui khararnaobingna sāran sāhaira. Ara athumli depend masāluisa. Athumwui khayon maphāpammasa. Ajava na ing karthuilaga hāngda khaleiya katonga hi, khanithotna i pamshap energy khaleipa hina ngakarthuilaga ot sāki kaji kho. Ishāva ishāvā sārhaira. Kathāda ina ali depend sāla ringra khala, pheisā popamra khala, ina ot sālaga pamshap khaleiya energy khalei ina ot sālaga ishāva ishāli ina mamichamrala, maringphāngasakmarala, ina masemkāmimarala. Chithākhamei ithumwui society, Khambiwui khu area semkāsa jiakha khanithot nathumwui, ithumwui pāngli lei kho. Chieina tui mamatuilara ot sāda eina ithum sāchitheisa kajipa chi hāngngai. Chieina aja the first winter chang football tournament hina kateokha mang eina haophok sālala, ina shisanga, nathumna ningsangda ot sāakha, ithum katom ngarokakha, ithum ngasan ngaroklaga sāakha, hakkhamei haklāk kahaiya zingkumva program hakkhamei sāpaira. Yang, ajakumva katolāk eina sāhaoda, ithum iwui budget la kateoda khikha sāi kha thālala, Khambi hili ina leishilāka. Yang, ina hili toilāk eina marāsālala, maramva Ojā Ngatami, Ojā Roland hi, ithum ojāla sā, ngasotnaola sāda, zingkum kasāngkhawui eina ithum hi ngasorā kahaina. Naramnao iwui theikhamasui kachungkha lei. Ukhrulli lairik tamkachang, ithum Khambinao kachungkha ngasopamlaga chang. Thāda relationship, kala ina yanglaga Phungyarwui area hili naram hi center tai. Kala apamla plan sāhaoda, hili center akha, chang, sports wui powerhouse akha, sub powerhouse akha leihaosi kajiya, chiwui facility, infrastructure leihaosi kajiya, hiwui leida khalei area mibing hi tarākha advance sāra kaji chi iwui ningli phaninglaga thāda ina feel sāching china. Chieina ngasotnao kaikhana contact sālaga, ithum ajakumva COVID-19 pandemic na tarākha khanao ngasakhaowa, thālala chonthang rālaga ithum kasāsa da, katolāk eina kasem program na. Yang, kha, kateokha haophok kahai chi phāya, hina message milaga, zingkumva, khuna youth na ningsangda kasā akha, ithum zingkum akha mangāli program plan mathālāk eina semsa. Semlaga, hakkhamei Tangkhul katonga, thāda 50, 60 team rākapai, kala 10 days shikha sāra, prize la 1 lakh shikha sālaga chang, ithum culture items, exhibition, mela, product wui sālaga, ithum arui, ithumla, thāda yaruili zangda leihaoda, company kachungkha, NGO kachungkha, akhava kachungkha ithumla ngashitda lei. Hili item chacha singkalaga, 10 days mathālāk eina sports cum ithumwui exhibition or mela sāsi kajiya, naram khuk preinao youth bingwui vangla revenue tarākha ungra. Naramwui product katonga chi atam chili sell sāra, kala thangthangwui mi ngatei ngateida guest ithumna horālaga chang, chiwui income revenue chi naramli rāpai. Da hiwui area wui sāda naramli center hi kha chāhaoda, chi kathā mathālāk eina sāvākhavai sālu, iram shongla sāra, hi shong sāra, hi kathāda sālaga, ithumwui local youth bingli, farm lui ot kasā, sei kakai, har kakai, farm kasābingli, ara support sālaga, encourage sālaga, entrepreneurship, entrepreneur chungmei shokkhavai, farm chungmeida sākhavai, khangareo chungmeida ngahānngaroklaga, national level li, state level li vākhavai hi, aja nathum ithum mapikhuila ot sāki kajina. Hi masāakha ithumwui ringkhavai, khangatei shongfa apong maleimana. Ithumwui yaronla khanuithot kachungkha nishali luplaga mirin kupsanghaira. Chi khiwuivangla jiakha infrastructure facility makhaleiwui vang einana. Leihaosi kaji chili ngalanchar haora. Mikumo hi ngalanchar haiakha khamathā ningmang phaninga. Kha ot sākhavai maleithurakha makaphāwui, suikhangaruiwui, mangkhangaiwui, kakharamwui ot rāhaowa. Mili yuishihaowa. Mi akha pheisā kasing chi phaninglaga, gari khamathā thaolaga, chili yuishi thuihaowa. Kha nawui ot ngalanchar eina kachichāwui sāran ot chi sāda leiakha, khipākhalila mayuishimana. Yangkashila maleimana. Iwui ot hotkhanāli, ithum hi ngavāki kajina. Aja ithumwui Tangkhul society youth bing kachungkha otpam maleila, ot maleila leihaowa. Yang, chiwui eina leikhavai ithum infrastructure, sports, ithumwui powerhouse khuirā phalungra. entrepreneurship, ya, hi leingasakphalungra kajipa chi, chili focus sāra ko. Kha, ithumwui society ngacheisei chi kali ngacheira? Nawui vote, iwui vote mayorzāhaipaimana. Mashun chili ithum ot sākhavai sāra. Ara ina example akha mige, Tangkhulwui present society hi ithum mathālāk eina ngasāra ko. Present society kathāda leikhala kaji theiphalungra. Past society kathāda leisāra, leisākhala kaji theiphalungra. Future society kathāda rāra, hi kathum hi. Past society, present society, future society hi ithumna theilaga ringra ko. Present society kathākhala jiakha aja i chief guest sāda ila ngamleilāk eina rāpai, ina example akha sāge. Iwui shingkhur mang rāda lei, gari akhamang iwui. Ila gari kathum mati lei. Ila iwui worker ngasotnao kachungkhala iwui staff leida lei. Mi tharā maku chang phunglaga maholāk eina rāpai. Aja Tangkhulna chi sāzatda khalei. Chilaga chipa chili akachang sāda pāng kaphekda lei. Ara iwui calculation va chang, iwui vision va chi maningmana, iwui chi mamayāmana. Iwui dream va chi maning ko. Aja ina mi gari mati phang sorālaga mi maku thumrā rāki kaji thangkha lamponda atam shimānki kaji chi. Ina atam kashimān hi shaphaira. Mi kathum kharā hi shaphaira chang. Ina ngasorāki kaji mi maku hi thangkha ngalaman chi khipāna rungkāra? Chiwui shimānki kaji ngalaman chi awui shimli ot sātharanu. Miva okathui reikasan America, Europe country, Japan, Chinese, pung akha mashimān, minute akhala mashimānla ot sāda lei. Ithum Tangkhulna ot maleila thāda, zaphāphālaga chang, shur zaphāphālaga maho, khamahowui ningchāng haoda chang. Chi example akha ko, iva chi practice masālāmara. Chang, chiwuivangna aja Tangkhulna chief guest hoakha, chief guest sāakha, gari tharā, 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 mi thumrā hāmati chang, thāda sipai thāda ngayur zatlaga, chiwui ringkaphā khi to? Ara time pa china phaninglu. Zimiksho ngalang kashimān chi phaninglu. Ana chi lamponda ot shimli ot sāpamsi chiakha, ram apreiva kayākha ringphāra? Example khami ko ina. China. Chieina ithum hi present society chithāda lei ko. Kha chipa chili, chibing chili ithumna kachang sāda khuithuihaowa. Plus, gari phangāwui thaora, lupā thing maku kāra. Chiwui mi thanzatda khaleibing 20, 30,000 rāra. Ayala Phungyarwui mi area kai rāda ili rāngasannei. Athumlila sports akha sāmilu da ya rāhāngda lei. Da icha hili, aja hili mangarumpaimala jina. Sāda chi khi hāngda lei kha, sāmikhavai sālu jida, ngasamphangsei jihaida lei. Ina mi gari phangā horāra, example khami ko, mi maku horāra, 20, 30,000 zathaora. Ara iwui vision va chi maningmana. Chili 20,000, 30,000 zatki kajipa chi, 20, 30,000 khuilaga, Khambi village li, Chungkali, kachikathā khuwa akhali chamlāk kahaiya, lairik tam, matamkhara mi akhali 10,000, 20,000 chi ngachonlaga lairik tamkhui khangasak phāmei. 20, 30,000 chi, lui vāngailāk kahai, farm sāngailāk kahai mi akhali milaga, awui mirin ringkakhui phāmei. Kathā? Hithāla aja ithumwui Tangkhulna sā, hi masākathei vang eina. Pheisā unnecessarily hortālaga flying li zatser haowa. Chieina atamwui aman kasak, mirinwui aman kasak value hi matheiranglaga ithum khangachei maleipaimara. Kachipāwui eina khipāwui eina haophokra? Kathāna i sāda khalei, kashurana sāda iniwui eina haophokra, i eina haophokra. Ithumva kashurabingnala matheila shur phāphāhao. Kathānabingna matheila kathāna sāphāphāhaoda, hi khaniwui crisis hi ithumwui present societies li hi sāda leihaoda aja mareisanglākthura. Kathānapa chinala, kathāna akhawui ot chi khikhala matheithu. Kashurapānala awui kashura ot chi matheithu. Chang, chieina thāda kathā ringphā zatlaga 50 lakhs, 50,000, khikha 1 lakh a spend sāzatda lei. Arui naramli ningsanglāk kahaiya, har kaikhangai, farm sākhangai mi akhali ina 50,000, 1 lakh misi kaja, ningkasang miva semkhuira. Meitei Mayangbingna 10,000 eina haophoklaga, ot sāmamān sāmamānlaga aja crorepati onhaira. Tangkhulva lupā lakh akha milaga dukan vāsālaga lastly zero balance eina shim hanunghaowa. Gari business vāsāra, workshop vāsāra, dukan vāsāra, hotel vāsāra, 1 lakh, 2 lakh hortālaga kupsanglaga ungserhao. Mi Meitei Mayangnava lupā thing phangā mang singlaga Biharwui eina Imphalli unga. Khaungva chi crore kathum mati singlaga unghao. Kaphungnaobingva Imphalli lupā lakh akha phunglaga tāya. Ot tāyorkhuida thing hamaku, thing maku thumrā samphanga. Kakāliva zero eina kāhao. Kathāda ithum reisangra? Hina hi khangachei hi khuirāsei kajiwui eina youth bingli hithā organize sālaga ithum nganingkāsei kajina. Yang, china atam hi saklāk eina machukmilu. Chiwui vang eina athang ina hāngda khaleiya, ithumwui economically saklāk eina khaleipai hailaga, pheisā hortā phāphāhaoda aja ithumwui economic ngazanhaira. Ajava okathuiliva mi khipāna akhava sāda lei, khipāli ngasānda lei, khipāna ringphāda lei jiakha economic sustainable kasā, pheisā kasingpāna. Na tui tarākha matuisālala, nawui lan, nawui sinā lupā lan maleithurakha nali mina mashitsangluimara. Na ot masāshokraluimara. Chiwui vang eina ajava, Tangkhul District, Ukhrul Kamjong hirakhali crore 100 khalei mi phālo jiakha masamphangmara, mi akhani lang masamphangmara. Imphal tampakliva crore 10,000 kasing mi leihaira. Crore 100 kasing mi leihaira. Ithum kathāda ngaphanura? Khiwuivang ithumwui kharing kharakna, entrepreneur kachungkha Meiteinaowa, kachungkha mayangnaobingva success sāhaira. Naram Khambili, iram Chadongli, khipākha entrepreneur akha locally, ina hi sālaga i self sustain sāhaira, ina ringhaira, ina mili ngachonhaira chi khipā leida? I hok 100 kailaga i thāda sākhuihaira kaji khipā leida lei? Maleilākmana. Chi sāusai kajina chang. Chieina economic, present economic hi ithum theiphalungra. Present politics, ajawui ithumwui Tangkhul politics hi, chithāda iwui yur, miyur, kala mi, society, ram semkā khavai masāla, chang, semkā khavai mahotnala, ayarwui eina pheisā khuilaga, ministry wui eina tānlaga, fund hithāda sāda lei, kala hithāda luivāra, hithāda sāra da matamchitheila, politics chang, khayā masotwui khuizatlaga, chang, ithum thāda mi akhali akha namtālaga, mi akhali akha namtā khangaroklaga, akachang sāda ithum zatthuihaira. Development, water supply, electric, shongfa chi MLA leilala, maleilala rāphalungra. Hiva government wui policy na. Shongfa semhaowa da, tara kateokha khuiungmihaowa da, chiwui vang maringphālu. Leader kaji MLA akhawui role chi chi maningmana. This is nothing. Chiva central government, government akha leiakha, government akhawui policy kajiya, mi kachivali tara miphalungra, mei vāngashung sangphalungra, shongfa mathāda leiphalungra, water lairik katamwui shi mathāda leiphalungra, miwui arisan leilaga, mili save sāphalungra kaji, police hailaga protect miphalungra kaji. It is a constitution. India wui constitution li kapikahaiya otna. Chipa chi thāda rāphalungki kajina. Makasāwui ti, chiva MLA pana kakasā maningmana, MLA wui otva khi. Aja ithumwui kaphungli, matailāk eina Eastern Tangkhul, ishi South lila ngarālui khalei, Rapheila khalei, Western la hāngda khalei, ngarālui mathāda makhalei hi Eastern Tangkhul. Yang, ithumwui hivakwui Zingsho Tangkhul hi kho. Chieina jhum cultivation sālaga, ithumwui ngahong thingna kuphaira, ithumwui hina ithumli kacham akha ngasāda lei. Ithumwui forest wui law act maleiranga. Ithumwui kathāda farm sālaga, hithāda sāra khala kajiwui act maleimana. Chiwui scheme maleimana, planning maleimana, policy maleimana. Chiwui vang ithum hi chamshom kahaina. Hi ngararkhuisa kajina. Chieina thā hi khipāna sāra? Ithumwui akhava, MLA, leader, kakābing china chi assembly li kāngararlaga law kāsemlu kajina. Lui khavābingwui Eastern Tangkhulli ngarālui maleithuda ithumva jhum cultivation sāda chothaira. Thākha Eastern Tangkhulli leida khaleibingli policy akha semlaga zingkum akhali crore 100 kaji chi milaga athumli jhum cultivation masāngasakki kajina. Yang, athumli apple farm la, yang, mango farm la, adu ada whatever the farm chi khuirāmilaga chieina athumwui exchange sāki kajina. Hikathā hi MLA akhawui otna chi. Yang, khangateitei tarākha leifai, ina example sāda mathang atam maleithuda kahāng kho. China. Present issues, ithumli issue tarākha leihaira. Kathāhao? Manipur Sports University rāki jihaira. Arui sports li Meiteinao kayākha, tampawui mi kayākha employ sāda lei. Tribal ithum kayā zangda lei. Hi issue na chi. Issue na. Aruila ithumva aming marangranga. Nashi Eastern wui, ishi South wui conference zingkum akhani lākshi ngareora, volleyball, football vang ngareolaga, pheisā tinglaga thāda ungtalak sāi, thāhai, thāhai. National level, state level li khavāla malei. Arui Manipur Sports University ungki jihaira, hili mi 10,000 lāngda employ, recruit sākida lei. Naramnao sports wui certificate singkahai kayākha leihaira. Volleyball national, state level vākahai, coach sākahai, football wui, judo wui, badminton wui, whatever, kayākha leihaira. Ithumva chipa chi mamachukmate. Akhama Meiteiva puihaira dei. Chieina cho otpam chi hāngda lei kaja atamli Meiteina khup khuiluihaora dei. Chili ithum tribal va, ai, ithumli yuishihaida, ithumli makhamina da ithumna ngazekluira dei. This is your problem. This is my problem. It comes from you. Nawui eina kharāna. Hikathā policy khipāna sāra, MLA bingna hi rida, katonga yaklaga hi vāzang khavai sāsemki kajina. Hithā ngararki kajina. Yang, hithā ngararki kajina. Ngararpai. MLA akhana assembly li kazang chitharan, iwui Eastern Tangkhul hili jhum cultivation leihaoda kacham kachungkha lei. Chieina sports Manipur University li recruit sāra jiakha 2% hi Eastern Tangkhulli miphalungra. Or Phungyar kendra li miphalungra. This is we call issues. Hili issue kaho kho. Ithumva chi sāra chi masāthuwa. Khipāna hi sāra, ithumwui representative na sāra. Aja rāzangda khipā masāmana. Chiwui vang eina nathumna elect kasā chitharan, MLA kasā chitharanli, sam kateokha mikhavai, kerosene mikhavai, tara semmilu, community hall semmilu kajiwui vang eina approach sāhaiakha, you are the liar, you are the betrayer. Nana khayorna, you are the seller of the right. Chi darkar masāmana. Sam chi, kerosene chi, automatically nawuili vāshungphura, mavāshungakha court li case sālu. Yang, FIR thālu. Ithumna ngachonki. Chi maningmana. MLA akhawui policy chi athā ina hānghaira. Policy kasemki kajina. Kha ithumwui mibingnala phāmatāthuda, chiwui policy semmilu. Iram hiya lui maleithura. Sam mashokthuda iram chotki jihaira. Drought rāga khi policy akha rāsikhala kaji. Assamli zingkum akhali flood sāakha central government na pheisā kayākha mi? 500 crore mi. Goa li flood sāakha zingkum akhali pheisā kayākha mi? UP li kazing marothuda Punjab li athumwui athei arai thenghaira kaji eina central government na crore kayākha mi? Crore 1000 mida. Ithumwui India maningthula? Ithumva human beings, ithumva mikumo maningthula? Ithumwui ngaleili khiwui vang masāpai chi? Hikathā ngararkhavai shong nathum kathāna kapangmilu. Yang issue chi. Chi maningla sam kateokha khami, shongfa semmilu, chi semmilu, chiva budget li khalei otna. Yang, hi ngacheisa, hi ngachei, present issue chi chili kahāngna yang. Chieina ara ina kupkasangli, ithumwui ngalei hi, Ukhrul Phungyar, Kamjong District, ithumwui Phungyar Kendra reisanglāk eina leisa jiakha ara ithumna apong kathum ot sāra. Varivara, Jishu Khrista, Manglā Kathara, ithumna shitsangda yang, khalei kathum khalei thāda, ithumwui apam hili agriculture, horticulture, yang, hi promote sāphalungra. Kathāda promote sāra? Policy akha leira, act akha leira, system akha leira. Chili tarākha zanghaira, chili zangser, atam chitharanli Khambi ngalei hi nathum. Ithum ram kahak khaleila naramwui Khambi hi ngalei mateominena thei. Kha ngalei chākhak sālala plan policy maleithada, kazingkum akhali shiki mashokla? Ram Meiteiwui sangam akhana naramwui income chungmeihaoda. Mamashung. Meiteipava sangam akha khalei chili pukhri sālaga fish yorda lei, kala apple farm sālei, arui strawberry sālaga zingkum akhali lakh 10 khuishokda lei. Naramwui ngahong hila hi zingkum akhali lakh 10la makālaga, maunglaga, thingkachi maningakha. This is the way. Hina ngachei kahai ithumwui khangachei chi chang, khet khana chi. Athumva sangam akhali, zingkum akhali lakh 9 khuishokda lei. Naramna hiyākha kilometer 10 kāra surrounding. Lupā lakh 1la makhuishokmana. Thākha mina henphalung haora. Chili kahāng ko chi. Number 2, tourism sector. Tourism chi khili kahāngda. Ithumwui kaphungnaowui, kathāna MLA bing, social worker bing kachungkhana foreign ngalei mazatthuda tourism, tourism chieina, ram Meiteinaobingna tampak nala nganao shirup kahai chili chang, park nao semka, amu chipi yesang phapha, kairakna semkhui chang, chieina tyre nao thāda teikha, colour teikhaning hailaga, teokha awonnao haimilaga, chili thisanglaga kachang sāda chang. Aya, Imphalli tourism, tourism, kaphungwui mila, yaothuitālaga chili amu tākapla pheisā spend sāda leida. Iya wo, iwui mapiya kapai chang. Tourism chi chili maleimana. Tourism chi Tangkhulwui kaphungli khaleina. Manipur kaphungli khaleina. Switzerland vālu, Dubai vālu, Africa vālu, US li vālu, chang Singapore, Hong Kong vālu. I vāser haira. I Varivarana lumashanmida 16 countries I have been travel. I vāhaira. Ina vātamkhui haira, chang. Tourism, tourism kaji Imphalwui nala chili thāda semkalaga chili ungngasakta leida. Ithum khipākha complain masāmada. Tourism chi aja Khambi, hi Phungyar, iram, kaphung atongtong hi Kamjong vākhaung, khamathā matek ching kahai green, evergreen leida khalei. Hi aruiwui cherry blooming, blossom. Chang, hili, hikathā hi mathālāk eina kaphung hi lingkahailaga, leisi tourism hili kahāngda. Ithum tara mathingmei, masi, foreigner khaungbing chi Imphalli pamngaimana. Athum Imphal ungthei khavai khaung maningmana. Kha ithumwui mibingna policing reokahaina. Yang, chili semkaser haola chi. China, tourism, tourism chi, ithumwui kaphungli kahāng ko. Chieina aja ithum chi ot sāphalungra. Yang, chi example sāda i arui ot haophok haira, Ngalungphungli, tākha nathumna theira, arui ina chili homestay, garden haophok haira, park haophok haira, football turf akha haophokida lei, ithum Meitei mangli mang reopaimana. Yang, arui Ngalungphungli ina playground semda lei, tāyanglu. Mathang, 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 chang. Ithum kaphunglila sāchitheiphalungra kaji hi. Action eina chitheira. Ithumwui thuikahaiya, kathānabing, MLA bing, kala khangateitei pheisā kasingbing, hikathā khiwui vang masāla, chang. Tampakli akachang sāda khi sāthuihao. Khiwui vangna fund makhuiungra tu. Sākapai tarākha lei. In terms of crore, Central wui eina, Japan wui eina, Czech Republic wui eina khuiung khavai pheisā lei. China, arui chi ithum yanglaga ot sāra. Chieina tourism sector, tourism promote, ara North East li. Act East Policy rāhaoda centre wui crore, thousands crore budget li zanghaira de. Chi ithum kaphung hili, nashiwui Khambi Phungyar area hili 100 crore chihotālu. Kamjong area li 100 crore chihotālu. Iram Chadong area li 100 crore chihotālu. After 2-3 years li chang, will become some very, very different. Akha rārā sāra. China, hi theiphalungra ko, kakathumali, ithumwui mibing hi khangareoli talent sālāka, phasā mathālāka. Tangkhulnaobing hi khangareo talented sālāka. Guide mathāda maleithu, sponsor maleithu, facility maleithuda ithum mavāshung kharana. Ithum may be talented, very talented. Ina tarākha theira. Chieina sports chang powerhouse hi ithumwui area, area zone wise haimi phalungra. Chi haikahai chitharanli, ithumwui khanuithot katonga chili kasā chitharanli sports hina khamataiya achiwui generation ngasāda lei. Ichan Mirabai Chanu, chonthang Olympic li, Olympian chang, ithumwui weightlifter li, lifting li khikha silver jubilee samphanglaga khaung. Aja kayākha homhā, kayākha tekmatek khala china. Iva samphanghaira, yang. Aja ali silver khuilaga khaung eina India wui mibingna khangachon hi 50 crore kāda. Arui a hi more than 70 crore leida lei. Chieina chonthang 15 August li Prime Minister na, na khi ningchāng khala da athumwui Olympian bingli phakazā hoi. Yang, chili ana weightlifting wui world class standard eina training center akha iwui apamli. Achila Imphal li maningla awui shim lemchangli sāra jida 24 crore sanction sāmihaira chonthang chang. Chi sports akhana. Naramili volleyball, football mathālāk eina ngareongasaklaga national football player akha samphangkahai chitharan thangkha ana naram nganaosapra. Arui Renedy chang, India, Manipur wui football kaphao kaphaobing chi 100 crore above leisera. Naramli 100 crore kharei mi chang mazanghaira. 100 crore kharei mi akha leisi chiakha naram khi chāmkhavai leida maning mi akhamangna. This is the way. Hi ithum tamkhui phungki china. Chieina sakmatailāk eina sāra, chiwui vangna, katonga hiwui vang, ithum ot haophok haosei kachina. Yang. Chieina ithum sports sākha, kathā chithā sākha, vision pa chi, mission pa chi malailaga, sports sālaga sāhunlaga saikui kupaili, vāthuihai kha arei masāhaora. Aja ngareolaga ringphāngarumlaga hiyākha thāda tanghaiakha chi makannāmana. Mai katonga masāpaimara. Kha aja Khambi hili first winter football tournament kasā eina mi phangā tharā manglala hiwui eina national player, state player li vākhavai ithum policy plan sāsei kachina. Chieina arui Manipur wui kaphao kaphao sports, Xtex hina kachungkha role khuida lei, Manipur wui khangateitei ithum connect sāda lei. Chieina aja hili ngareolaga ithumna hipa hi ngareopaira, hi ngareopaira kaji chi select sālaga, zingkum mava badminton ngareongaiya, i training vāngai jiakha ithumli hānglu, ili hānglu. Arui Kamjong District Badminton Association ina president sāda lei, Manipur wui i zangda lei. I hockey vā tamngaiya, hockey hila one of the best, arui India li phaomeikap kaji chi, aja Olympic li India wui hockey chang kayākha phaohaira. Meiteiva hockey Olympian shini chisālhaira da Tangkhul akhala maleirangda. Hockey hila khamataiyana, tamngaikha hānglu. Manipur hockey vice president ina sāda lei. Yang, arui mathālāk eina sāda lei, turf semkhavai khikha sāhaira, Meiteiva hi eina mi shāphangā shikha employ leida lei. Yang, aja hockey Olympian bing crorepati manga. Chieina boxing ngareongaiya jiakha hānglu. Yang, ithum line phāmika. Yang, kala chi apong tarākha leihaira. Even football la, athang nashiwui, aruiwui referee bing, athumwui coach bing, chiwui Manipur wui, AMFA wui, adu ada leader bing ili theisera. Hikathā hi ithum khokkha sālaga hi shong eina ot sāsei. Tangkhulwui makhanini makangkhanāli, lampong lampongda chang politics wui tui matuilaga, chang apreivana hiva mahairilaga, thingva phālaga, shimkhur nganaoda khalei pa chi, chiwui society chi, let us change. Let us destroy this culture. Yang, shanaobingna sei thāda ot sāpam, mayarnaobingna hotel li chānao khamangla, khabarnao singlaga, lampongda politics tui matui, ava shikila samphangla mani. Ashama shinghang khungaina, zat han machā phākha apreiva lingamarada sā. It is a very shameful. Kakhayaka otna, chi malaihaosei. Inaola zangda lei. I mirin pamphok tharwui eina, i preivali pheisāwui shiki nao kui masāngasakmana. Nao khanganao katonga, adu ada katonga, ina bear sā, ina phai, ina yanga. Ana shimwui home wife, housewife sāngasakla leisaka yang. Aja Tangkhulva, athang ina kahāng china. Chieina politics wui adu ada pa hi, ithum nature hi horhaosei. Ara hotel li, naram kachithāli chāmangla khabar singla ngazeklala. Cho, Khambi hili, i khi farm sāra, apple farm sā, i apple arong thingkha lingra kajipa chi ngazek. Yang, ajakumva i ginger drip shākha khuishok khavai sāsei kajipa ngazek. Ajakumva i har thingkha kaikai kajipa chi ngazek. Nana chi kaingaikha ithumli rāngasanlu. Mira, maleilala chang. Maleilala ina shuklaga pheisā mika. Yang, hi challenge na. This is not a joke. This is commitment. Mika, i Imphal iwui shim haklāk eina lei. Naramnao khipāmeila tāpamlu. Free na mika. Zanglaga, okathui, aruiwui khikha thāda, Mary Kom thāda, phākhavai sālu. Aja Mary Kom, Mary Kom hi, ala chotlāk kahai shimkhur eina kāda. Aja ana boxer, akha Olympian wui aming phākahai chitharanli khi sho. Aja, arui Mary Kom na role khuihaina aramwui jat. Ara awui standard, awui miyur kathāda semhaira. Chieina Khambi hili, chikathā mi akha kaphā shokhaosi chiva, Phungyar area katonga hi ana sempai. MLA akha khaleiliva, football national player akha khaleina chongmei. Ithumwui politics Tangkhulliva chang. MLA akha khaleiliva, Olympian li vākazangpa china, ithumli ngachonmei kannamei hi phap tāra ko. Ithumva katonga hi malaihailaga MLA pali thisanglaga akachang sāda chang. Mi akhamang chili, mi 30,000 chili akachang sāda thisanglaga horser haosei. Hi phap tākahai chitharanli ya, khipāna kathānna sāra chi chi, nana pailāk eina kapangshap haora. Chieina, pheisā eina suilaga, chili mazatmialu, chithāi chithāida hānglala mashitsangmialu, sākahaibing chi theihaira, masārang kajibingli katomlaga, ithum kathāda khi kasā sikhala kajipa chi, rāda khaleili chi mathālāk eina sāmilu kajipa chi i hāngngaiya, ili katomlu, ili chi sālu kaji question maningma ko, i mahānglākma ko, iva chi mahānglākmara, kha iwui otsak, ithumna sāda khalei ningringpa chili nana machukha, yes, okay jiakha ili katommilu. Ina sāda khalei chili na mayāngaiya jiakha, yes da ini ngasosei. Ina sāda khalei mamayāngaimana jiakha, it's okay. Chi nawuina, iya chi, iva khangachā tarākha chang. Chieina ara, ithumwui ot kasā hi athang hānghaola kupsang haora. Corruption hi, ithum shimit haosei kajipa chi chang. Kathāda corruption chi, kathāda shimitra? Nava pheisā masingla, nava farm la masāla, nava income leila, economy sustainable masāla, thākha pheisā khaleipa chili nava shurshong phalungra, aposhong phalungra, chili corruption chi mamit khara dala. Chieina ara athang ina hānghaira, katonga chi kachichāwui farm ho, kakai rano, any order no sākharang sāhaiakha, na khalattawui ringshap kahai, na khalatta income leihaiakha, na mili pheisā pokhavai darkar masāmana. Atam chitharanli corruption shimānki kajina. Kha nava uva ngasailaga, uva khongda leilaga, akhamor makāda leilaga, corruption shimitra chi chi, it is impossible. Chang, chi masāpailākmana. Hi avāvabingva tarā phāmatā sālapaikha, khanuithotbing, aja lārda khalei player bingli, hi mathālāk eina tamkhuilaga, shim hanunglaga practice sāngasakngaiya. Chang, china ina khamatai eina nathumli speech mikhangai. Tarākha hāngkhangai lei thālala atam maleimana. Thangkha atam kachāli interaction sāsei, iva interaction sālaga, question sālaga ina reply mikhangaina. Chieina man of action sāsei, ot sāda eina sāsei, aja Khambi hili, thāda sports akha rālaga prize hi, teokha khikha sāmilu chieina, ithum, thāda kasuirak sālala sāda khaleina. Chieina unglaga, mathālāk eina ngareomilu, nishali maluplu, atam, maram machāla mobile li atam mashimānhailu, ot masāmarak jihalu, ungakha avāvali mathālāk eina ngachonlu, nawui dutiful sālu, nawui khangareo atamli mathālāk eina ngareolu, ot sākhangachon atamli mathālāk eina sāmilu. Chang, yarongalābingna pheisā masingpaimana, machipaimana, Mayangva, Meiteiva, yarongalābing pheisā singsera. Ithumva, Tangkhulva yarongalābing hi, nao pharāhailala, nao leilala, nao kathum kala avāvali pheisā popammi. Imphal tāra ja pharā popam. Chithāda. Ho mahala kahaina iwui sānao chi leiwo. Ta chi chieina mareikasangda chipa chi masāsei. Chieina achuliva, hanunglaga, youth bingli, player bingli na hānghaipava, avāvali khipākha pheisā mapopaimana. Unglaga nawui Christmas wui boot or dress longaila, ngalang ungphailu. Achālaga ithum chithāda kai, ngalang ungphailu, laga na khalattana lolaga ringphai sālu. Hi kasā hi kakhi vangla jiakha ringchitheisei. Chithākha na, nawui mirinli ringtheihaora. Chang. Chieina, unglu, laga ithum arui aya Phungyar pashinala approach rāda lei, chilila khangareo haklāk eina khuikākhavai sāsei, mathang mathang ishi area lila arui contact rāmamānda lei, ina hithāda sports hi, thāda area area zone li, achikum, thāda organize sāmira, sponsor sāmira, laga zingkumva, October thāli atam chākha, chi naram khuna youth na ningsangakha mathālāk eina thangkha, ina pamrumlaga program chi semsei, yang, semlaga 10 days shikha sālaga, naram hi ina sāyangakha culture, arui khikha laa sāda khalei, dance sāda khalei, nia unglāka, ground hi kateo kateoda lei, hi haksak ngasaklaga, zingkumva, football khangareo mang maningla village wui revenue ungkhavai sāsei, prize la 1 lakh shikha sālaga chang, chi nathumna ningsangakha ina sponsor sāmira.